Maselang anakna wettunna engka ibu e. Makkedaka pasingekku sikapang. Ya. Jadi iya cedde-cedde sappo. Aga senna tuli maselang seddi nataro passinga e. De nengka tolo maccule. Tuli kali passinga lalo yolo bola. Tapi pura wangkalinga iyaro Pak Ustaz makkeda, kalau banyak utang, perbanyaklah ibadah. Jadi ko kasi passinga kulo boleh massempajang sika. De nasingaki ko massempajangki. Pura engka wenni, melo siwenni ko boleh boy mattarawe ka. Madde to mani nappa ka paja mattarawe. Tapi iduampenni siruntu ka ko persimpangan eppae, wai tappa natuju mata ka tappa standar motoro, boleh pa massempajang. Laloni, nakabisi bawanna, makkeda jamanna musinga e, mammulau janganni. Leppe si. Gotta catch 'em all. Mesa ya, de waja ka aku makkoro, de menurut elo bunga ke de bunga ini makkero. Oh, padahal ona apa bunga dia maliwasa masiri kalau manre pak de pernah tu eloko. Anggo si bunga di memang kelo na de pernah tu eloko. Tenna bodo de gaga cambange. Padedengi te kade na tu eloko. Oke, baik. Baik, apa yang kah? Ya, hadirin sekalian, setelah 14 lagu berturut-turut baru saja berlalu, tenna iya maneng. Dan kali ini, enreni mai pale Pung Haji. Enreni mai. Cibi-cibi, tenangnge. Makkeda, sibaka matu La Duru Semakkelong, cie. Kada ke, itu matu ko sibamu ka La Duru Semakkelong. Boleh ngiranti lupuku. Ya, perkenalkan, ini calon mertua saya. Engka moga rena na Pung Haji, makkunrai lo maggantung sampe, no. Iyaro melo pasialakang, aduh. Masa ada jeru makan jeru. Kan ini Pung Haji. Ya, itulah, itulah. Harus, itu calon mertua harus diperhatikan. Pindah boleh tahu. Oh, manrasani, tania pale ane melo makkelong. Batali rante loppoe, au. Ya. Haji, tappa maringerrang awaseng, wettu ja menre makkasibawa si kalau terima nak aja. Alhamdulillah, we. Sila timana nggak menre makkaye. Nah. Iya, 10, engka aku boleh taruh. 10 kapal, jokka menre Mekka. Pitu maliweng, pitu to de lettu. Hah? Baik, pendek to ni makkelo, ya beri to bimita. Berusaha ki wasa pung, ana tu, aga na tu kota pu manitu kana Yaman. Lagu India. Sawe rindu. Messi joge la Dores. Iko je sawe ki Dores. Eh, coppi gai tu, coppi gai, eh. Ayo, Nadila. Doi, kono susana kawa sawe ni. Ya, kasawe lagi. Rindu, mengapa rindu hatiku tiada tertahan? Kau tinggalkan aku seorang. Kalau hatiku sedang rindu, pada siapa ku mengadu? Kalau hati bertanya selalu, mengalir air mataku. Apa ku ini aku berkelana ke ujung dunia akan ku cari. Kalau hatiku sedang rindu, pada siapa ku, kalau hati bertanya selalu, nyala air mataku. Asik, goyang. Rindu, mengapa rindu hatiku tiada tertahan? Terima kasih, Dores. Iya, aku mita. Terima kasih, Pung Haji. Menre mani Pung Haji nateri ambo na bottingnge. Magi nateri makkeda wae Pung Haji napakasiri-siri manekki. Ai, tania apa tu, Pak? Napanna begini, sebenarnya begitu. Talemma, sepatu soli. Iyaro biasa Pung Haji najanciang, sebetulna upake maggolo. Iya, terima kasih. Dan Maestro Musik masih tentunya menemani Anda, tentunya, salah satu program musik di Kabupaten Pinrang, yang beralamatkan di Corawali, yang dibawakan langsung oleh rekan kami, teman sefrekuensi kami, Saudara Uri beserta dengan nyonya. Engka jero ibu e yolo. Weh. Maselang anang, tuna, engka ibu e. Makkeda ka pasinga tu sikapa. Ya. Jadi iya cede-cede sappo. Aga senna keli maselang e seddi nataro pasinga e. De nakatolo maccule. Kali-kali pasinga lalo yolo bola. Wah. Tapi pura wakkalinga iyaro Pak Ustaz makkeda, kalau banyak utang, perbanyaklah ibadah. Jadi ko kasi pasinga kulo boleh massempajang sika. De nasingaki ko massempajangki. Pura engka wenni, melo siwenni ko boleh boy mattarawe ka. Madde to mani nappa ka paja mattarawe. Tapi iduampenni siruntu ka ko persimpangan eppae, wae tappa natuju mata ka tappa standar motoro, boleh pa massempajang. Laloni, nakabisi bawanna, makkeda jamanna musinga e, mammulau janganni. Leppasi. Ya, jadi iyaro anuna, ibadna tu, ko, ya, perbanyak ibadah ko meloki, ko meloki retta, ya. Iya wenni pole massempajang loro, alhamdulillah. Iya sange dalle, we, de pale nalokega. Iyaro sandalakku sappo, pas-pas ini kayaknya yang upake. Jaji, mariolo ka tama. Tappana masuka. Wekka ero sandalakku nomoro 32. Makkeda ka, we, sange dalle. Maloppo sandalakku. Ah, saroi. Siwali toni. Engka ji pacco sandalakku nangi. Sandala madalle. Alhamdulillah. Ya, rekan MC, disilakan kembali. Oke. Itu aja calak jago. Loh. Iya, matau kamu masa patu jence. Pura talo pondo, tak banti menanukku. Iya, Om. Aji mati, Om, Pak Matua ko naidi na. Manengka? Aji ti mati. Ita gerehi. Dengan Rita. Yoko acara e sappo, mappammula wenni, apa anggota pudanga. Wih, La Doris, pede malolo. Padahal wissa lu makkeda, na bale-bale lah, tapi menre betul saya diselengkaku. Oh, nasi koro, Ya. Melo katama. Ya. Wih, Pak Doris, melo kata. Ala, pede malolo gitu. Anggelo, mana kaji mau bikin, Om? Iya. Aga pele. Tanta bawana. Oke, silakan dilanjut dulu. Iya. Terima kasih Om Dores, menghibur sekali aja dengan Om Greg Naseng. Tante. Ya, menghibur bersama dengan Maestro Musik. Ya, dan kembali kami akan tampilkan.